Okay. Good afternoon, manen kakabsat. Welcome iti daytoy nga Lifeline Fellowship tayo, online fellowship tayo. I hope everyone is ready nga ag-learn manen kani Apo Dios. Babayan iti mensahe na itatta. So kadagiti naka-tune in kakabsat, I encourage everyone i-share tayo digitoy detoy link detoy nga fellowship tayo kabsat, detoy link detoy Lifeline Fellowship tayo kabsat, kadagiti kabsat nga amo tayo, friend, classmates, even office mates and family members, so that everyone ket mamamu damet ni Christ, ket maadaan damet iti gagar nga agbyag, adaan iti meaning iti biyag da. So praise the Lord. Itatta kakabsat, before we continue kas panagtuloy tayo nga aramiden dito nga aramid tayo fellowship tayo, madaan tayo nga iti simple icebreaker nga idalan na tayo ni Brad Denmark. So Brad Denmark, naimbag nga malemyo, gagayem ken kakabsat, agyaman na kadating opportunity nga intendingat kanya tayo, kadating nga gundaway. Oreman virtual tayo nga gundaway ket amok nga mabalin tayo agkikita. Praise the Lord, kadigiti kakabsat tayo nga dating ti chapel, MSG Chapel, kandigiti anyaman nga lugar ti ayan yung nga gundaway. Let's enjoy kadati sa sangkabasit nga icebreaker. At nga kakabsat, amok nga digiti naka-tune in, you can determine tayo kakabsat nga ana dati dati
sino di kakaiba kadagiti characters nga mai-present madamdama. So ito nga ayam tayo ko jak amo title na just na panunod ko lang tatay. I'm praying or I'm asking God ko ano digiti biblical na kailangan din natin ma-learn from sa mga characters na binigay sa atin ng Panginoon. So habang orayan ti DJ PowerPoint kagyaman na kadigite 32 viewers ta itatanga gundaway. Praise the Lord. Ang ko expectaran nga dati viewers tiket umad-ado nga umad-ado. So trials lang dati kakabsat. Ngo familiar kayo idi last week I think. Ngo ana DJ pagayon ko i-arrange tayo according ka di instruction nga ibagag. Tatawag kakabsat ket detoy i-determine tayo no sino iti sabsabali kadagiti upat. Sige, Matthew, Peter, James, and Stephen. So, ito nga upat, sino dayjay sabsabali kanyada. Sige, let's comment habang orayan tayo kakabsat. So, sino ba ni Matthew? Matthew, may samat nga disciple ni Christ. So, kuna ni sis Mayan, kunana ni Stephen. Kano, aping nga ni Stephen. So, yak lang amo no anati basis na. So mun ni sis Mayan. So trial lang dati kakabsat. So praise the Lord. Apa nga ni Stephen kakabsat ket digiti tallo disciples mismo ni Christ. Actually disciples mo ni Stephen but during ni Jesus Christ dati tina-develop ni Matthew, Peter and James. So nairaman lang ni Stephen idi nag-resurrect ni Jesus Christ. So praise the Lord and so that is the trial. Tenga ruden kadato yan. So digiti ada points na in the last week, mo malagip yu pa lang kas lang jakmot malagipan. Sige, dito yung kakabsat. Let's determine sino ti kasta sino iti sabsabali kanyada. Moises, David, Abraham and Paul. So tatagunda kakabsat ibagayo di tao o di character ken apay nga isunat ti makisupsupadi. That is the challenge right now. Ana di tao and apay isuna. So nakita ni Sis Zinya, Paul ni Maria Teresa Oreo ni ate. ate. ni Paul Jaila Paul. So praise the Lord. Parang alam na nila kung sino apay nga tangan ni Paul iti makisupsupadi. Actually, Moses, David, Abraham ket na mununada before sakbay nga ni kasan ni Jesus Christ, umay ni Jesus Christ, and then Paul is adjacent in New Testament. Praise the Lord. So nga ni Paul iti makisupsupadi. So ti nakaala iti points itat nga gundaway at ni Zinya iti nakaala. So praise the Lord. Meron na siyang I think naka 2 points, the 2 points ni Sis Zinya di last week hanggang kami so I review tulatan pero ngayon si Sis Zinya is meron siyang 1 point. Praise the Lord. Next tayo. So yan, dito kakabsat is meron tayong si Sarah, Ruth, Rachel, and Priscilla. So, sino kaya iti sabsabali dito Halos disimda lang kadagi last kanina, di tatay. So, nagsimple lang ngayon, di ba kakabsat? So, ito'y mas maawatan tayo. Buhay nga tangad ni Priscilla iti sabsabali ito. So, nangunguna pa rin si Sis Zinya. So, praise the Lord. So, talagang yung mga nangunguna dito parang deepen yung kanilang mga quiet time. Praise the Lord. At meron akong nakita dito kay Sarah daw. Sige. Actually, dito kakabsat, Sarah, Ruth, and Rachel are this found in Old Testament. And then Priscilla is in the New Testament din. So, ganun din. Same sila doon sa category kanina. So, praise the Lord. Meron na tayong 2 points kay Sis Zinya. Next po, mga kapatid. Luke, Matthew, John, Mark, and Paul.
kakabsat itwist na not only the character. Ibagayo met kakabsat no apay nga isuna iti sabsabali ditoy. Luke, Matthew, John, Mark, and Paul. Like lakoma Denmark dyan kama apay nga isuna. So praise the Lord. Parang meron na wala pa akong nakikita. Nakita yung clarify clear mat lang di instruction kakabsat. Invalid mo dinagan lang I need nga apay nga isuna iti makisupsup our sabsabali kadetoy pagpilyan tayo itatang agundaway. So praise the Lord. Nangunguna si Kuya Angelo Paul because he is not belong to that 12 disciple of Christ. Sige, tama naman. Meron din. Paul not included with the 4 gospel. So, praise the Lord. Diba? Actually, tama yon tama din si Brad Christian and part of the 4 gospel. So, may dalawa kasing tamang sagot dito. Si Kuya Angelo at saka si Brad Christian. Praise the Lord, meron silang tag-iisang points. Praise the Lord. And next po tayo. Numbers, Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy. So, praise the Lord. Meron tayo ditong Numbers, Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy. Praise the Lord. So, dito, kakabsat, sino kaya yung anong nga tati sabsabali dito eh. Parang ito ata yung pinaka-hard. Habang nagta-type sila, numbers, hindi ko alam. Bakit numbers? Niya. Bakit Leviticus? Ano ba yung basis ninyo? Bakit Leviticus? Numbers daw. Parang walang sagot. Sabi ni Brad Christian. Praise the Lord. Marami tayong sila lang ba yung naglalaro ngayon? Si Ate Maria Teresa Orio. Leviticus daw. Sige. Priscilla daw na. Late na ata si Mainad ata. Hinay ata yung net doon sa Dumalnig. Praise the Lord. So, ngayon, kakabsat, wala pa atang nakasagot dito. Deuteronomy po. Bakit po? Dahil po, tignan po yung last letter po ng bawat isa. Numbers, Exodus, Genesis, Leviticus, and Deuteronomy is Y. Yan po yung different ng bawat isa. Praise the Lord. So, next. Wala po nakasagot dito. Praise the Lord. Sige, next po tayo mga kapatid. I think meron pa ata. Sige, dito. Next is John, Luke, Mark, Matthew. John, Luke, Mark, Matthew. Ay. Praise the Lord. Meron ganun mga dito naman mga kapatid, ano yung ano ti difference dito ay kakabsat? Matthew? Bakit naman Matthew? Dapat meron. Sabihin natin, Matthew. Basic daw, sabi ni Kuya. Praise the Lord. Matthew daw. At bakit naman Matthew? Hindi magbigay ng reason din mga kapatid. Matthew? Sige. Matthew daw. Praise the Lord. Nakita yung tamang. Sige, praise the Lord. Pero mayroon din tayong mga icebreaker tayo ngayon mga kapatid. So Matthew yung different dito kasi 7 letters po siya at yung the rest is 4 letters. That's all mga kapatid. Thank you so much for your time. God bless you all. Brad Christian?
Okay, praise the Lord, Brad Danmark, sa napaka-challenging and exciting pa-icebreaker mo kanyami. So, I hope everyone is enjoy this icebreaker. So, kakabsat, let's prepare our hearts and even our life as well as we continue to praise the Lord this moment. Let's praise our living God through this song. Okay, so we can clap our hands, we can dance. Pwede kayong lumundag if you want to jump. Ay, mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailanman? Kailanman di kita ipagpapalit. Pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Minsan pa, mahal na mahal. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailanman di kita ipagpapalit. Pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Mahal na mahal. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailanman di kita ipagpapalit. Pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. For the last time, mahal na mahal. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. And shout kailanman. Kailanman di kita ipagpapalit. Pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. May galak. May galak. May saya. May nawa sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap na puso ay naglalak. May awit. May saya. At papuri para sa Diyos. Lahat ng puso pinagpala niyang Diyos. Atong niya ay kapayapaan. Atong niya ay kagalakan. Atong niya ay kalakasan. Sa bawat puso ay mapagkat. Kaya ng awit ng papuri, awit ng pasasalamat.
ikay aming papurihan, awitan at sambahin. Dahil wala po kayong katulad sa aming buhay. Ikaw lamang, Panginoon, ang aming Diyos at napakabuti niyo po sa buhay ng bawat isa. Brothers and sisters, let's continue to lift up our hands as we worship the Lord, as we sing this song, Wala Kang Katulad. Awitin ko man. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo ay di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. O Diyos, kabutihan mo, ako'y naririto upang magpuri sa iyo. O Diyos, sa kabanalan mo, nalulugod ako, buhay ay iaalay. Ikaw lamang, ikaw lamang ang nagtiwala sa akin. O Diyos, di kita magtatapat sa'yo, maglilingkod ako. O Diyos, ay buti mo. Ikaw lamang, ang nagtiwala sa akin. O Diyos, di kita magtatapat sa'yo, maglilingkod ako. O Diyos, kay buhay mo. Napakabuti mo. Aming Diyos, iyong likha, luluwal at napakabuti mo. Di ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y tapat. Napakabuti mo.
noon ngayon, kailan pa man sa buhay ko. Panginoon, kayo ay aming Diyos na tapat. Napakabuti niyo po sa ating buhay. Let's pray. Father in heaven, indeed, O God, you are so good to us. Napakabuti mo, Panginoon, hindi ka nagbabago. Ikaw ang Diyos na tapat noon, mula noon hanggang ngayon at magpakailanman. Sa oras na ito, Panginoon, kami po'y dumudulog sa iyong harapan na sa aming pong pagpapatuloy na pag-learn po sa inyong mga salita. Kami po'y puspusin niyo po ng iyong banal na espiritu. Lukuban niyo po kami, linisin niyo po ang aming mga puso, mga isipan at aming espiritu, so that we'll be able to receive your word, O God, freely, and we will apply it also, O God, naturally with excitement and joy sa aming puso. At this moment, Lord, we'll be hearing your word. Bless even our speaker this evening, Kuya Dennis, O God. Bless our time together. Be glorified and be magnified. In Jesus' name. Amen. Okay, kakabsat. Intay nga ro denggen iti mensahe iti Diyos, babaen iti panangidalan kanya tayo ni Kuya Dennis. Kuya? Naimbag nga aldaw tayo aming kakabsat, grasa ken kapya ken Kristo kada tayo aming kakabsat. Dahil iti topic tayo nga rod itang aldaw. As ko na ito'y Colossians 2, 6, 7, and 8. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught and overflowing with thankfulness. So kas nangawat ken Kristo ket agtultuloy ti biag na kenkwana nga addaan iti pamati tintero nga pinagbiag na. Katayo nga rod kakabsat ket agbalin tayo nga successful no lakit di ket maibiyag tayo iti pinagkikamaysa tayo ken Kristo. So we need to continue to live in Christ. So kas kuna natoy agtultuloy tayo nga agbiag nga mainaig ken ni Kristo. So kahit kung basahin kanya iti Ilocano kakabsat, yan tangay ta inawat yon ni Kristo Jesus kas apo, agbiag kayo kuma mainaig ken kuana. May iramot ken maipastek kuma iti biagyo ken kuana, ken umigsa iti pamatiyo ken kuana. Kas maisuro kada kayo. Ken kan kanayon nga agyaman ken ti apo tayo. So digitoy punto nga intayo pagsasaritaan muna, being rooted and built up in Christ. May ramot ken maipastek kuma iti biag tayo ken Kristo. May kadua, strengthen in faith. Apigsayan iti pamati ken Kristo. Number 3, overflowing with thankfulness. Kanayon nga agyaman ken Kristo. So iyo natay kakabsat kung na ito'y being rooted and built up in Christ. So umuna kakabsat ket masapul tay timuneg ken tumakder para ken Kristo. Kas tay maysa nga kayo nga nauneg ti ramot na ket makatakder anyaman adidigra iti sumangbay. Ket kaya na paylaeng ti lumangto gapu ta adda iti nauneg ken natibker nga ramot na. Amo tay met nga ti ramot ket isu iti ag-acquire iti nutrients ken moisture iti uneg iti daga. The most important part of a tree remains underground. So kasto iti mesa nga mamati ken Kristo, masapul nga umuneg ti relasyon na ken panakam-amuna ken apo tayo nga Kristo. When you build your life on Christ and His Word, you are building a strong foundation for your life. So nalawag kakabsat nga no nauneg iti panakam-amute ken ti apo ket ma-build up detoy. So umuneg met tumipker iti foundation tay kanyana. So dapat sentro ti biag tayo ket ni Kristo. So why it's important to be rooted and built up in Christ? So umuna kakabsat, to stand strong during trials. So amo tay met nga addaan itinaldaw-aldaw nga trials tayo bayat nang surot tay ken ti apo. So masapol nga
na natibker tayo kakabsat umay man iti panubok iti pinangsurot tayo ken ti Apo. So being rooted in Christ is the key to bearing fruits. So being rooted enables us to bear fruit for God's glory. So masapol pa yung ma-establish kanya tayo kakabsat to being successful in this world at ken masapol nga ma-accomplish tayo na anyaman ti inted kanya tayo ti Apo nga obraen. So bayat din tayo pinangsurot kanya na masapol iso na ket maidaydayaw. And may katlo kabsat to discern God's truth so that you are not deceived. So as that is important to be rooted in Christ so that we are not deceived by things of this world that seems good or reasonable. Tapno saan tayo nga nalaka nga maalilaw, kanyaman nga banag iti lubong, nga kasla na pintas, ken nasayaat niya ang pakadaksan tayo met gayam. So anya iti obrahen tayo nga steps, practical steps to become more rooted in Christ. O muna, surrender your whole life to Christ. So masapol tayo nga surrender kakabsat, tibiyag tayo ken ti Apo. Tahan na kayat iti may salaing nga partes or haplaeng nang surot kanya na dikat di the whole life iti required na kada tayo kakabsat. And ikadwa, meditate on God's word. So masapol tayo nga basaen, adalen, ken i-meditate inaldaw-aldaw, digiti nga sasauna. The more you meditate on God's word, the stronger your roots will become in Jesus. Ken ikatlo, we need to spend time with God in prayer and worship. So kang kanayon tayo kabsat nga mangilaan iti oras ti pinagkararag tapnon may ipaay na ti anyaman nga kasapulan tayo. Bayat in tayo pinangsurot kanya na. We need to spend quality time with God to strengthen this relationship and hear how God is speaking to us. So may kapat kakabsat, surrender yourself with the right people. So masapol tayo kakabsat nga kanayon nga makikuyog kadagiti kakabsat tayo iti pamati, adaywan tayo dagiti tattao nga mangyaw-awan kada tayo. Ganiti mi kalima, humble yourself before the Lord. So masapol tayo iti agpakumbaba, iti sangwanan iti Apo, hantay nga agrelay, iti kinalaing tayo, kinatalented tayo, when no anyaman ti anya nga banbanag nga kada tayo. We need to be rooted in Christ means that we cannot be do anything apart from Him. Jesus is the true vine, and to be deeply rooted in Christ, we must admit that we depend on God for everything in our life. So deta ikabsat, so masapol tayo iti umuneg, iti pamati tayo ken ti Apo. Ken ikadwa nga punto kakabsat ket strengthen in the faith, pigsaen iti pamati ken Kristo. So adda iti dua nga simple ways to strengthen your faith. Live out His word. Kas may saan napauneg iti relasyon ken Apo Jesus ket masapol pay iti tumibker iti pamati tayo. Ipinangsurot ken kuana ket babaen ti pamati. Kasano nga rod iti agtultuloy nga pinangpabiyag tayo iti pamati ken kuana iti entero nga pinagbiag tayo. Babaen ti pinangsurot tayo ken kuana. Faith needs to be constantly exercised. So masapol nga obrayan tayo or i-exercise tayo dati nga pamati ti kanya na. Inaldaw-aldaw iti pinakisarita ken intentionally ipinagbiro iti pagayatan na anyaman nga sitwasyon tayo. Saan nga no laing mayat iti schedules, no laing kayat tayo iti umay maki-Bible study, no kayat tayo laing aramiden iti pagayatan na. Nadikat di inaldaw-aldaw nga obraen tayo detoy. May kadwa, be the light to others. We are to be loving and caring towards each other. Ipakita ti ayat ken caring iti kakabsat or contacts ken iti amin nga tattao. We are to be encouraging and build up one another up. Agtintinulong nga palangtwen iti pamati ken Kristo. So we should be joyful. Iti pinangsurot ti kanya nakabsat. We don't spend our days complaining kanayon nga naragsak. Iti pinangsurot ti ken Kristo saan nga agreklamo. So may katlo nga punto kakabsat ket overflowing with thankfulness kanayon nga agyaman ken Kristo. A life that overflows with gratitude shows maturity. So kas may nga nangawat ken Kristo kakabsat ket addaan iti natural ken visible iti pinagyaman nga kang kanayon ken kuana. Ngem no ditay kaya iti agyaman ti anyaman nga adda kanya tayo ket adda iti problema.
something adda iti rebellion ken kuana ken addaan tayo iti problema tayo iti kakabsat. So iso adu nga factor no maditay nga makapagyaman kakabsat. So kasmaysa nga addaanen iti relasyon ken security na ken growing iti pamatitay ken kuana ket makita iti working ni kad kanya tayo kakabsat. Tanyaman nga sitwasyon. Ti maysa nga addaanen iti na redeem nga biag ken iso na ket rooted, secured, strong, able, mature, complete and continually glory to God through a life of gratitude. Narod amok nga kasmaysa nga committed ken Apo tayo nga Jesucristo ket natibker iti pamatinan. So ken addaanen iti napalaos a pinagyaman iti amin nga banag kasla dagiti sumangadan. Sapol tayo nga agyaman kakabsat iti panakapakawan iti basbasol tayo. Inaldaw-aldaw nga adda kada tayo. Ken agyaman tayo kakabsat iti natibker na pamagi because of the comfort of the Holy Spirit. Thanks nagyaman tayo pay iti impaay na kanya tayo pinagserbi tayo iti kakabsat. Pinagiwaragawag tayo iti sasauna. So pinapapasapot tayo pagyamanan amin iti kakabsat. So pagyamanan tayo pay anyaman nga regalo iti impaay kanya tayo iti Dios. Ken kang kanayon nga pagyamanan tayo iti adda ni Apo tayo nga Jesucristo iti pinagbiag tayo. Ken kastamet pagyamanan tayo kadagiti leaders tayo nga isoda iti mangisursuro kada tayo no kasano iti agbiag ken ni Kristo. So conclusion tayo kakabsat. So then just as you receive Christ, Jesus as Lord, so continue to live in Him. So tuloy talaeng tibiyag tayo kang kuana kakabsat. So dagiti challenges ti dati nga topic kakabsat. So kasano kaunig ti relasyon mo ken Kristo ita nga panawen. Anya iti Abraham tapno mapatibker pay iti pamatim ken Apo Jesus. Ikadua, adda pad experience mo ita nga panawen kakimapsot iti pamatim ken kuana ken kasanom nga ma-overcome daytoy. Ikatlo, kas pinagyaman ken ni Apo iti naramid nga naimbag ti pinagbiag mo anya iti Abraham tapno maidaydayaw mo pay ni Apo tayo nga Jesucristo. So daytoy kakabsat iti topic tayo tata masapol tayo nga road nga patibkeren iti pamati tayo ken kuana masapol tayo nga nauneg iti pinangsurot tayo iti sasauna. Ket Dios unay tagina ay amok nga ni Apo Dios iti mang bendisyon iti mesa kada tayo bayat in tayo pinangsurot ken kuana. God bless us all. Naimbag manen nga aldaw tayo kakabsat. Okay, praise the Lord, Kuya Dennis, for that encouraging word that comes from God. So, everyone is blessed. Praise God sa imuhang buhay and sa word ni God ngayon. At this moment, kakabsat, we will be hearing a gospel presentation. I-present kanya tayo kakabsat ni Sis April Espirito. Daytoy nga imitasyon ni Jesucristo tapno enjoy malate may sak estudyante ket syakit at tataeng ti saluhan alakapan kagayan. Ita nga kanito kahit kukuma nga ipadamag kada kayo iti naimbag nga damag nga agapu ti Dios. Nga ti Dios ket isu ti ayat nahinteg santuan ken kukana amin. Pinaluswa nga ro ti Dios iti tao tapnon maadaan tayan ayat a relasyon ken kuana. Ti tao ken ti Dios ket nagkaroon ti ayan ayat nga relasyon ngem daytoy ket saan nga nagbayag gapu iti basol. Basol ti namagsina iti tao ken ti Dios kas kinuna iti Roma 3:23 kinuna na dijay ta isu da amin ket nagbasol da ket nagkurang da iti dayag iti Dios. Tatan adda iti resulta na iti basol. Masarakan iti sao ti Dios ti Roma 6:23 kinuna na dijay ti supapak ti basol ket isu ni patay. Adda nga ro ti dua nga klase ti papatay. Umuna tay spiritual nga papatay. Ti may kadwa ket tay physical nga papatay.
Spiritual nga papatay so daytoy tay panakaysina iti relasyon ti tao ken ti Dios gapu ti basol. Iti met physical nga papatay so daytoy tay panakaputi den ti anges ti tao ditoy rabaw ti daga. Anya nga ro ti pagtungpalan dagiti tao nga matay. Naglawag nga ibagbaga ti Hebreo 9:27 nga tanay ito ding nga matay iti tao maminpinsan ket kalpasan na daytoy ukumen ti Dios. Ay natangro ti pakaukuman dagiti tao nga matay iti spiritual ken physical nga patay. Naglawag met nga magbaga ti palting 21:8 nga nakabutbuteng tu iti pagbanagan dagiti takrot, dagiti traidor, dagiti nadertep, dagiti ama mapapatay, dagiti man nakay malala, dagiti managanito, dagiti agrokbab, kadagiti jojosen ken amin nga ulbod, agjandan tu, iti danaw, ti gumibilyab nga apoy ken asupre, kaiso ti may kadwa nga ipapatay. Daytoy ti mauawagan nga impyerno. Tatan ket maninti tao nga mayasideg iti sidong ti Dios. Sugurod nga nagaramid da iti wagas nga so dagitoy sumaganad. Agsingsingpet, agpaka-edukado, paka-religyoso ken agaramid ti nasayaat. Napintas met amin dagitoy ngem haan nga si dagitoy ti makayasideg iti naperdi a relasyon iti tao ken ti Dios. Naglawag nga rod ni isa saad ti Efeso 2:8-9 nga tagapu iti parabor ti Dios na isalakan kayo gapu ti pamatiyo. Saan nyo nga insalakan ti biyagyo gapu ti inaramid yo. Insagot kada kayo ti Dios ti panakaisalakan nyo tapno awan ti makapasindayag iti daytoy. Gapu ta ti Dios ket managayat nagaramid iti solusyon tapno maisubli iti naperdi a relasyon ti tao ken kuana. Akas ko na ti sao ti Dios ti Juan 3:16 kuna na dijay gapu iti kastalaunay nga panagayat ti Dios iti lubong inted na ti bugbugtong nga anak na ni Jesus tapno ti siya sino man ang mamati ken kuana ket saan amatay no diket di nga agbyag nga agnanayon. Adda karod iti talo nga pamatyan maipanggep ken ni Jesus. Muna, masarakan ti Marco 1:1, ni Jesus anak iti Diyos. Ti maikadwa, masarakan ti umuna nga Pedro 3:18, na minsan natay ni Kristo may pay ti amin, tapno mapakawan nagiti basbasol tayo. Natay ti nalinteg tao, gapu kadagiti nakilo, tapno yasidegan na kayo iti Diyos. Napapatay ti bagi, ngem napagungar iti Espiritu. Anya ti kaya't nasawin, ti panakapatay ti bagi ni Jesus. Ni Jesus a Diyos nagbalin nga tao na ilan sa iti krus amin ariga tuo ken insulto adusa para ti tao ama nagbasol linakam na amin nagitoy ket babaen ti dara na nagayo sa jay krus nabayadan amin ang basol ti tattao. Ti maikatlo, masarakan ti umuna nga Korinto 15:3-4, nagungar ni Jesus iti maikatlo nga aldaw, tapno mapaneknikan nga isuna ket Diyos. Ipasen ti solusyon iti Diyos, anyamet garud iti aramiden ti tao. Kinuna iti sao ti Diyos iti Juan 5:24, tas sino man adumngeg ken mamati ti Dios Ama nga nangibaon ken Jesus ket maikan iti talo nga kari. Umuna, maadaan ti biag nga agnanayon, ti maikadwa saan don ang maukom, ti maikatlo nalasatan na ni patay ket simreken iti biag. Daytoy ti pudno nga biag iti sidong ti Dios. Uray anya ti kasasaad ti tao na baknang manwen na kurapay, iti matang ti Dios natay ti tao no saan amay subli ti relasyon na iti Dios. Ngem no dumngeg ken mamati ti tao nalasatan na ni patay ket simreken iti biag. Kasano nga rod nga maamuan iti tao ket pudno a mamati. Kinuna iti paltiing 3:20 tinggem at taak nga taktakter iti ruar ket agtuktuktukak iti ruangan. No adda makangeg iti timeko ket luktan na ti ruangan. Sumrekakto iti balay na ket agkalanglang kamto amangan. No pudno a mamati ka awatem daytoy nga imitasyon ni Hesukristo tapno maisubli ti relasyon mo iti Dios. Kasano ti mangawat iti daytoy nga imbitasyon? Naglawag nga isa saad ti Roma 10:9-10
Ta nubabaen iti panagsao ipaduyak-yak mo ni Jesus nga isu ti Apo ket patsem iti pusom nga pinagungar iti Dios ket maisalakan kanto. Tababaen iti puso mamati tayo ket mapalinteg tayo iti Dios. Babaen iti bibig ipaduyak-yak tayo ket maisalakan tayonto. Itata adda ti dua nga aramidem. Umuna ipaduyak-yak mo nga ni Jesus a Dios ket maisalakan babaen ti bibig mo. Ti maikadua ket naimpuswan ka pamati. Ket no umanamong ka kadaytoy agdesisyon ka nga rod babaen ti maysa nga kararag. Suruten nak iti daytoy nga kararag. Mamiyanay langitan amin nagasyak managbasol ket pagbababawiak amin nagitoy. Mamatiak nga inted mo ni Hesu Kristo nga bugbugtong anak mo tapno matay para kadagiti basbasol ko ken mamatiak ang nagungar ti may katlong aldaw. Ita agdesisyon ket awatek ni Hesu Kristo akas Dios ken mangisalakan ti biag ko. Agyamanak iti panakapakawan dagiti basbasol ko kinagyamanak ti baro a biag ken Espiritu Santo nga naawat ko ita. Itinagan ni Apo Hesu Kristo. Amen. Yaman kami, Sis Karen Joy Malate. So praise the Lord sa iyong buhay, kapatid. So itatta kakabsat, hintay nga ro din iti announcement. Tayo palagipan iti may saken maysa, babaen ka digitoy nga schedules tayo to grow more in the Lord. So ti lifeline tayo kakabsat, maangangay kanayon every Wednesday from 6:15 p.m. to 7:15 p.m. So lifeline topic review, mangrugi dati kakabsat, iti Thursday aging gana iti Tuesday. So DIP, first Sunday or first Saturday of the month. So katigitay tartarigagay kakabsat nga maki-join kanyami kadating panag may maysa nga agkararag ken meditar kadagiti sasaon ni Apo Dios, just contact your BS leader kakabsat. Freedom in Christ or Freedom in Christ or FIC that we ket maangay to no May 28. So kadagiti prepare na iti bagbaginan kakabsat, just be excited and be joyful nga ma-meet ma-encounter tayo ni Christ personally iti panagbiag tayo. Prepare tayo kakabsat, ibagbagi tayo kadating aldaw. Sunday worship service, mangruki iti 8:30 aging gana iti 10 o'clock a.m. So adda iti face-to-face kakabsat ken live via Facebook page and YouTube kakabsat. Ti maudi Pisol class, mangangay dati kakabsat every Sunday from 1:30 p.m. maging gana iti 2:30 p.m. So let's continue kakabsat nga maging excited to know Christ iti life tayo, can be faithful kadigiting schedule tayo, not for your leader but especially for God, for the Lord. Praise God. So intay nga ro din iti closing prayer kakabsat. Ingarot kakabsat. Agdumog tingarod. Let's feel the presence of the Lord. Let us pray. O Apo mi nga nasantuan Diyos mi, sikaw o Apo ti gubuayan iti bendisyon iti amin. Ket agyaman kami o Apo iti naawat mi nga mensahe ti ating aldaw nga masapul ti mesa ken mesa kada kami ket agtultuloy nga agbiag kanyayo o Apo. Nga masapul o Dios ket umuneg iti pamati mi, patibker kami o Apo, tagapuanan ti impayan na kami iti pamati nga natibker o Apo. Stamit po o Diyos nga masapul mi iti kang kanayon agyaman anyaman iti sitwasyon mi
Ket sikao Apo iti may daydayaw dati kami pinagdengeg, dati kami pinangarami dati pagayatan nyo. Ket amumi o Apo nga babaen iti ayat yo kada kami ket in kami met may ipaay dati ayat yo kada kami iti padami nga tao. Manwapo ing na kami tultuling nga bendisyonan iti kinasirib, kastamet pay iti reg kami nga mga ramid iti pagayatan nyo. Bendisyonan na kami o Apo pay iti ayat, kastamet pay iti gagarmi nga mangiwaragawag iti sasauyo iti padami nga tao. Ito nga rod o Apo, ting kami danon kada kayo, kanadaan iti nagyaman iti puso mi, babaen iti nagan ni Jesus nga Apo mi. Amen. Okay, God bless everyone. So see you again next week. Brad Christian. Sige, praise the Lord. Madantay nga rod kakabsat, iti closing song. So, God bless everyone. Ating pasalamatan ang Diyos natin na buhay. Ating kantahin ang salamat, salamat. Kung aking mamasdan, kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan. Ako'y pinili mo tinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man, o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan. Hindi mo ko bababayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ang katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling